atau kini Allah berdua. Apa sebab udah matanya surang diri atau berdua? Karena adonan punya genainan baru putih cinta. Bada bodara di dado mendanga di alum bapunyo laiko na Muhammad narimo udah kini lah jatuh cinta. Onde udah pikir dahulu, usaha udah tak buru-buru, kini kita baru bertemu. Pandai bana udah merayu. Udah bujang adik pun gadi hati kanela kabaa juo kalau lai yo surang diri kalau udah adik tarimo. Adi ana manca amani lai kok boleh udah batanyo lai kok adik surang diri atau kini Allah berdua. Apa sebab udah matanya surang diri atau berdua? Karena adonan punya genainan baru putih cinta. Bada bodara di dado mendanga di alum bapunyo lai kok na Muhammad narimo udah kini lah jatuh cinta. Onde udah pikir dahulu, usaha udah tak buru-buru, kini kita baru bertemu. Pandai bana udah merayu. Udah bujang adik pun gadi hati kanela kabaa juo kalau lai yo surang diri kalau udah adik tarimo.
banyak orang nan banci, itu pauji cinta nan suci. Dan tahu dari samulo, biarlah cinta dan simpan saja. Nadia amir dan nesuaso, tindakkah mungkin kita bersama. Siang menjadi angan-angan, malam menjadi sebuah mimpi. Udah takut ada larangan, dan saya buruan mengundang banci. Biarlah basai dan neko sayang, biarlah murah dan neko cinta. Iko berjalan di mata padang, asalai kita jalan berdua. Marilah kita berjanji untuk sehidup ya samati. Tarakah banyak orang nan